Я попал в лагерь полевой, во второй отряд, туристический отряд. У нас были различные туры. Мы поднялись на Солнечную гору, потом мы поднялись на Аю-Даг, гора называлась тоже знаменитая артековская. Вот там нас посвящали в туристы. У меня в Артеке остались только положительные эмоции. Раԥхьаӡа акәны Россотрудничество иалнахуан Аԥсны еиӷьу аҵаҩцәа зегьы, убырҭ рхыԥхьаӡара сақәшәеит саргьы. Ҳара убри аҩыза алшара соуит ҳанцаҳа, сгәырӷьеит даараӡа. Уа Артек аҿы даара исгәаԥхеит сара, есыҽны имҩаԥаҳгон еиуеиԥшым ақәгыларақәа, иара убасгьы ҳара иқәҳаргылеит аԥсуа кәашарагьы. Иара убас арыцхә 30 рзы иҟан афестиваль амилаҭтә культура аазырԥшуа, уа ҳара еиҭаҳҳәон Аԥсны аҭоурых, Аԥсны атрадициақәа, Аԥсны иҟоу аблахкыгақәа. Аҵыхәтәантәи амш азы ҳара имҩаԥаҳгеит «Ниточка дружбы» захьӡыз, уа еиҭаҳҳәон ҳара 20 мшла цәгьала ҳшааигәахаз, аҭаацәа реиԥш ҳшыҟалаз. Ҭабуп дуӡӡаны ҳара сҳәар сҭахуп Симониа Херсон Аслановичи Кови Анжела Ардашевни. Артек сара даараӡа исгәаԥхеит. Раԥхьаӡа саннеи даараӡа исцәыцәгьан, аха еиҳа аҩызцәа ансоу, исзымариахо иалагеит. Сара даараӡа исгәаԥхеит отриадла ҳанеицныҟәоз, еиуеиԥшым амузеиқәа рахь ҳаныргоз. Сара сгәы иаанагоит, уа адыррақәа исоуз раԥхьаӡа даара ишсыхәо.